Ko te raupatutanga o te whenua, ko te kore whai wāhi ki ngā rawa o te whenua me ngā awa. Koirā ētahi o ngā take nui i āta whakatakotoria atu ai e Ngāti Tūkorehe ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i tēnei rā. Nā ēnei āhuatanga, ka mate a Ngāti Tūkorehe ki te whakarere i ō rātou whenua taketake i te puku o Te Ika a Māui. Ko ngā whakatupuranga o te iwi te papa. Kei a Regan Paranihi te pūrongo e whai ake nei. Rere ana te oha o Ngāti Tūkorehe ki te Taraipiunara o Waitangi kua tau ki te whenua. He wiki nui rā tēnei ki a mātou rā o Ngāti Tukorehe. Kia whakatakotoria i ngā nawe o Kauheke mā. Ngā nawe o Ngāti Tukorehe, nā koutou anō rā hoki. Ngā rironga whenua. He nui anō nā ōhākī o rātou mā. Kāre ōhākītia i te rangi nei, kua ngaro. Me te aha, ko ngā tāmi nui a ngā ture o te Karauna tērā i puta i ngā kaitono. Ō mātou nā maunga, e kēria ana, e wai rānei, hei aha hei kōhatu mō ngā huarahi i mua. Ō mātou awa, e nanao atu nei, e maroke haere ana te puna o nā awa. Ko te mamae tērā e rongo tonu ana. Ina ka tū koe i roto i taua rūma, ko te wairua ka rangona, he taumaha. Ehara nō te mamae noa iho, engari, like, ko, kei roto rā te. Hītori katoa o tō mātou nei iwi. Ka mutu, ko te nanaiore a te iwi. Kia whakahokia mai ō mātou rawa katoa ki a mātou. Kia tukorehe tonu ai mātou i roto i ā mātou kaupapa, ā mātou kōrero. He nui te mamae, engari he nui, like, e titiro ana mātou ki anamata. Ka waha tonu ngā mangainga o Ngāti Tūkorohe i ō rātou nā nawe. Ki mua i te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi mō te roanga o te wiki. Regan Paranihi Te Karere.